Hupadas tonggokin, hudodingkon pujionku hubamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holongmu lang targanti, goluhku marhitei darohmu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji Bam. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Salom hubanta haganupan. Sebelum ipungkah hita partonggoanta, ase hening sejenak lobei hita. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase hupasonang nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja siparmonang na dob mantaluhon kuasa ni sibolis pakon hamatean. Pujionnami do goranmu, halani banggal ni idop ni uhurmu bennami. In ma marhitei na totap Ham sirsir manjalo hanami, na loja anjaha na boratan halani dosanami. Mangajamkon idop ampa holong ni ateimu in, roh do hanami hu Bamu, jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Amen. Pasirsir hita ma dodingta Haleluya, nomor 402, dodingkon hita ayat 1. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Musa bindu 2 ayat 10 das hubani ayat 25. Sibahagian humbani perikop, panompaon ni Naibata bani si Hawa, mula ni partongah jabuan. Dob ai nini Naibata Jahowa ma, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguanni. Dob ai ijadihon Naibata ma humbani tanoh in sagala binatang na i darat, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang. Iboan ma ganupan ai hubani si Adam laho mangidah, atap sonaha bahenonni goranni ai. Anjaha ia in ibahen si Adam goranni haganup na marhosah ai, lanjar ai do goranni. Jadi ibahen si Adam ma goranni sagala pinahan-pinahan ai, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang ai, ampa sagala binatang na i darat, tapi bani jolma ai seng dong jumpahsi pangurupi, gabe parangguan bani. Dob ai renges ma modom si Adam ibahen Naibata Jahowa. Jadi ibuat Naibata ma rusukni sada. Dob ai itutupkon ma daging hubani ianan ai. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na binuatni ai humbani si Adam. Dob ai itogu ma ia hubani si Adam. Jadi nini si Adam ma, on ma da holi-holi humbani holi-holingku, anjaha daging humbani dagingku. Naboru ma ia goranon, halani humbani dalahi do ia ibuat. Halani ai, tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Ia sidea na dua ai, si Adam pakon parinangonni ai, talanjang do, tapi seng marsihaliaan. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbaskonsi. Amen. Pasirsir hita ma dodingta Haleluya, nomor 348, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Malas uhurnami Tuhan, itompa Ham hanami berbeda. Sehingga perbedaan ai untuk boleh saling melengkapi, untuk boleh saling menopang, dalahi pakon naboru, ai do ibaen Ham pargoluhon nami. Ai ma uli janah malas ni uhur nami bani saborngin on, na ipaingat Ham hanami, ase marhiteihon ni perbedaan ai lambin ipataridahkon hanami tanggung jawab nami sebagai halak na porsaya i tongah-tongah ni parsaoran nami. Pargogohi Ham hanami mangkagoluhkon hata-Mu marhitei Jesus Tuhan nami. Amen. Hata ni Tuhan na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, i rumahta na marsangap na martua on, ai ma na humbani surat ni apostel Paulus hubani kuria Korin, ai ma na tarsurat bani 1 Korin 11, ayat 8 das hubani 12, ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Ai seng humbani naboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi do roh ni naboru. Anjaha sedo halani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Halani ai, patut do manpanrungkub hasangapon parinangon bani uluni, halani malekat-malekat in. Tapi age sonai, ibagas Tuhan parinangon marguru bani parahangon do, anjaha parahangon marguru bani parinangon. Riap hita 12. Ai songon naboru marharohan humbani dalahi, sonai do homa dalahi marharohan humbani naboru, tapi haganup marharohan humbani Naibata do. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta ganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Sering diungkapkan kata pepatah yang mengatakan, perbedaan itu sangat indah. Perbedaan itu sangat indah ketika di dalam perbedaan itu boleh saling melengkapi, ketika di dalam perbedaan itu boleh saling menopang, bahkan ketika di dalam perbedaan itu boleh saling merasakan. Di luar daripada itu, tentu perbedaan itu akan muncul sudut pandang yang salah sehingga bisa berakibat saling menyalahkan. Hita haganupan bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus. I kuria Korin mereka sempat bertikai halani perbedaan ni dalahi pakon naboru, terkhusus ma bani na beribadah, na martonggo, termasuk hubani para pelayan-pelayan ibadah. Mase? Mereka bertikai bahkan sempat kebingungan, halani adong pikiran atap pe adong pemikiran ni sidea bahwa lang talup naboru roh hu lobei ni Naibata. Halani dalahi do na parlobei itompa. Maka mangidah kondisi na songon on, Paulus mau merangkul, Paulus mau memperdamaikan, artini Paulus tidak mau mempersoalkan apa sesungguhnya makna perbedaan dari segi personalitas, tapi mau diangkat bahwa perbedaan itu bukan kehendak manusia, tapi justru bersumber dari Tuhan kita. Nah, halani ai ididah hita untuk menyelesaikan persoalan, untuk melihat perbedaan ni dalahi pakon naboru, maka Paulus memberikan jawaban dari segi dua versi. Yang pertama, tetap berdasarkan panompaon na humbani Naibata, sekaligus juga dari segi kultur atau budaya. Nah, on ma na ididah hita, kenapa berbeda dalahi pakon naboru? Anggo isobut nongkan ai marhiteihon ni ayat 8, ibasa hita tangkas sahali nari, ai seng humbani naboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi do roh ni naboru. Jelas, pada waktu panompaon, Allah menciptakan Adam dan Hawa itu diciptakan dari tulang rusuk Adam. Artinya, Hawa ada karena ada Adam. Tapi kembali, kenapa diciptakan si Hawa? Karena kebutuhan si Adam. Anggo ididah hita bani 1 1 Musa 2, seng dear uhur ni Naibata jolma in punjung, punjung dalam arti sendiri. Nah, i tongah-tongah ni kondisi na songon on, ijon ma ididah hita bagaimana antara kubu Jahudi dengan non-Jahudi yang bertikai antara persoalan ni naboru ampakon ni dalahi na gabe pertentangan i tongah-tongah ni sidea. Maka Paulus mangarahkon bagaimana kewibawaan naboru pakon dalahi sesungguhnya memang on iparsoalhon sidea. Memang adong tradisi bani sidea. Kita baca dulu di depan ayat kita ini, yaitu ayat 4 pakon ayat 5. Ai sagala paramangon na martangkuluk martonggo atap manjahai pahiri ulu do ai. Artinya apa di dalam ayat yang ke ini tadi, keempat? Anggo bani tradisi ni sidea, bahwa sagala parbapaon anggo roh hu rumah ibadah, mereka biasa pakai peci, tapi ketika sampai di rumah ibadah, pecinya dibuka, tangkulukni. Anggo i huta bahat dope sonai. Lang huboto anggo sonari tene. Ketika bapak-bapak datang ke gereja, mungkin pakai topi, topi-topi peci. Dan itu para Yahudi juga ada topi-topi kopiahnya, tapi ketika mereka sampai di gereja, maka topinya akan dibuka. Maka di kampung, di samping-samping jendela akan ada paku di sana untuk penggantungan peci mereka. Dengan alasan aha? Halani ketika mereka memakai peci atau memakai tangkuluk untuk martonggo, mamuji Tuhan, itu dianggap tidak sopan. Na paduahon bani ayat 5. Tapi sagala parinangon, nah ini untuk kaum perempuan, na martonggo barang manjahai, seng marpanrungkub uluni, na pahiri uluni do ai, ai doskon na jinambak do sidea. Maksudnya apa? Sebaliknya, kalau perempuan roh hu rumah panumbahan, maka mereka harus memakai yang tutup kepala. Bagaikan kerudung, mungkin lebih pas seperti suster-suster yang dari gereja Katolik. Justru ketika mereka tidak memakai tutup kepalanya, itu dianggap melecehkan Tuhan, bahkan dia juga adalah perempuan yang tidak terhormat. Bahasanya seperti itu. Maka ijon ma ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, bagaimana kita melihat perbedaan ni dalahi pakon naboru dalam hal soal peribadahan, dalam hal untuk memuji Tuhan, apakah harus sama-sama seperti perempuan juga laki-laki? Tentu tidak. Halani persoalan ni ketika si Ribka di dalam Perjanjian Lama memakai tutup kepala menghadap kepada Tuhan, itu dilihat sebagai sesuatu momen yang sangat berharga bani sidea. Tapi itu mereka, anggo hita sonari on lang pala homani maningon sonai. Tapi kita lihat ya, kalau ada pesta-pesta, khususnya apalagi pesta Minggu Wanita, kaum inang, nasiam inang nami, mantap tumang, jenges tumang, anggo pala ma nasiam marbulang. Adong na marbulang sulap pe, sonari on ma, bagus homa. Sonai do homani anggo hanami bapa, pesta bapa kan, margotong do hanami. Jadi nggak dibuka pala waktu itu. Tapi itu kembali tradisi mereka. Jadi persoalan kalau ini apakah tradisinya asli atau tidak? Jadi tradisi itu boleh dikembangkan. Maka kalau kita kembangkan tradisi yang masa i tongah-tongahta, bagaimana Hasimalungunon dengan GKPS, bagaimana dengan tanah Borneo yang ada di lingkungan kita, nah ini harus kita akomodasi, harus kita kolaborasi sehingga pelayanan kita akan benar-benar untuk boleh bergandengan tangan. Ya memang kalau kita melihat, anggo idah hita marhiteihon ni na isobut nongkan ai, ada telekung penutup kepala hubani naboru, bahwa ai sebenarni bukan sesuatu keharusan, tapi manjaga halani bani daerah Israel itu namanya padang gurun. Abunya sangat banyak. Ulang antara padang gurun barangkali. Ketika kita daerah kemarau, ketika kita musim asap saja, tongkin gelah kita keluar, bau asap semua akan menyelimuti kita. Jadi sebenarnya ini adalah bicara tentang kesehatan juga sebenarnya. Jadi kalau sekarang kita membatasi diri, social distancing, sebenarnya ini juga mau menyatakan teologi kesehatan yang harus kita jaga. Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, semua itu adalah dalam hal teologi kesehatan. Maka solusi na itawarhon ni si Paulus songon na isobut nongkan ai marhiteihon ni ambilanta on, bahwa Paulus benar-benar bukan mengada-ada. Paulus juga bukan membela, tapi Paulus mengangkat dari kisah Kejadian 2, bagaimana proses terciptanya manusia itu. Songon na isobut hita nongkan ai, ai seng humbani naboru roh ni dalahi. Tapi sebalikni, anjaha sedo humbani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Artinya, Naibata manompa si Hawa bukan karena kebetulan semata, tapi Tuhan melihat bahwa itu adalah menjadi hasoman saparangguan, ase adong hasoman ni manriah. Nah, artinya justru perbedaan ini mau kita lihat bahwa dia membutuhkan yang namanya harus sama-sama menjaga wibawa. Jadi, anggo parinangon isobut maningon hormat hubani pargotongni, sarupa songon hormat hubani Kristus, karena Kristus adalah sebagai simada kuria. Sebalikni, anggo paramangon harus mangkaholongi parinangon. Jadi, antara hormat pakon mangkaholongi itu sama-sama berwibawa. On ma na ipagolpa marhiteihon ni ambilanta on sasintongni. Jadi, anggo na ididah hita, anggo ibaen sebenarni, kenapa Paulus ma mengatakan bahwa perempuan itu harus martutup kepala? Adong sada tradisi bani bangsa Israel. Kalau itu dilihat bani 1 Musa 6 ayat 1 pakon 4, Kejadian 6 ayat 1 sampai 4, bahwa ketika perempuan itu tidak memakai tudung kepala, tutup kepalanya, maka akan ada roh-roh jahat yang menyerang rambutnya. Jadi rambutnya barangkali bisa langsung dikeriting Indomie. Padahal dia mau lurus-lurus saja. Maka Paulus mengatakan penutup kepalanya itu adalah menjadi penutup daripada roh-roh jahat. Jadi, anggo banta sonari lang adong roh-roh jahat na boi parsedahon jambulan kan? Tapi roh-roh jahat itu akan muncul ketika kita marah, maka jambulan pe lang isisir, akhirnya maseda sandiri. Nah, begitu dia. Nah, tapi on ma na ididah hita, bagaimana tindakan yang harus dilakukan oleh jemaat Korintus? Itu yang seharusnya mereka lakukan. Tindakan yang harus mereka lakukan adalah satu yang harus dilakukan, jangan sempat terjadi pelecehan di antara kaum pria age hubani kaum wanita. On ma na ipangindo sasintongni, halani aha? Anggo ididah hita, marguru hubani Tuhan in do haganup. Marguru hubani Tuhan dalam arti ini bukan hanya sekedar kehendak daripada Paulus. Jadi perbedaan di tongah-tongah ni gereja na ididah hita nongkan ai, ini bukan suatu perintah khusus, tapi ini mau menunjukkan bagaimana kita saling menghargai i tongah-tongah ni komunitasta. Janah na parpudi ididah hita marhiteihon ambilanta on, perbedaan ni dalahi pakon naboru itu adalah punya esensi dan dignitas yang berbeda peran, tapi sama-sama memuliakan Tuhan. Lang sarupa peran, lang sarupa tanggung jawab ni bapa pakon inang, tapi esensi dalam hal pelayanannya, semua itu menunjukkan yang namanya tanggung jawab. Pria dan wanita di dalam menunjukkan tanggung jawabnya, tentu yang dibutuhkan adalah saling merendahkan hati, saling melayani, saling memberikan yang terbaik, sehingga relasi antara pria dan wanita itu juga adalah menunjukkan relasi saya dengan Tuhan, relasi orang percaya dengan Tuhan. Jadi relasi manusia antara laki-laki dan perempuan, maka di situlah sesungguhnya terurai relasi kekuasaan Allah Tritunggal, yaitu cinta kasih Allah yang sempurna. Halani ai na ididah hita, sangaja itompa Naibata marbeda jolma in, marbeda dalahi pakon naboru, sehingga dengan perbedaan ai lambin tarida kesetaraan, bukan saling menyombongkan, tapi marbeda dalam arti ibagas tanggung jawab pakon sibere-bere, tapi justru perbedaan itu sangat penting. Halani aha? Tujuanni adalah supaya boleh saling melengkapi, supaya boleh saling mendukung songon isok hita. Jadi berbeda bukan untuk sombong, tapi berbeda marilah kita untuk marsitogu-toguan. Amin. Martonggo hita. Sadar do hanami Tuhan, i tongah-tongah ni perbedaan nami tidak ada yang sempurna. Karena Tuhanlah yang sempurna. Maka ketika Tuhan mencipta kami berbeda, supaya kami boleh saling menghormati kapan pun dan di mana pun, sehingga wujud ibadah akan terealisasi juga i tongah-tongah ni kehidupan nami sehari-hari. Ase pasu-pasu Ham ma hanami sebagai bapa, pasu-pasu Ham sebagai inang, pasu-pasu Ham sebagai niombah, pasu-pasu Ham sebagai kuria, untuk boleh pataridahkon identitas nami na maningon bertanggung jawab, na maningon saling melengkapi i tongah-tongah ni parsaoran nami. Ada banyak kerinduan, ada banyak harapan na sihol iperjuangkon hanami bani kehidupan on, tapi biarlah Tuhan yang menjadi pandu, na mangajari ronsi na mampargogohi, sehingga kesempurnaan ni goluh nami totap hanami marhaondosan pitah hu Bamu. Togu-togu Ham haganup kuriaMu i tongah-tongah ni pardalanan ni kehidupan on. Anggo adong na maruntol, Anggo dong na mandompakkon parsoalan, ulang ipaturut Ham hanami tarlena, ulang ipaturut Ham hanami tarbador. Sonai homa kuria-Mu na manjalohon malas ni uhur, na manjalohon pasu-pasu, totap homa ni marpangusandean hanami hu Bamu. Halani Ham do bonar sumber malas ni uhur na manongtong, ase pitah hu Bamu do hanami marpangarapan, sungkupkon Ham haganup na porlu hubani goluhnami. Sonai homa hubani niombahnami, na etek, na magodang, na maposo, togu-togu Ham bani haganupan perjuangan kehidupan, tarlobih niombahnami na dohor, na daoh, na sedang berjuang untuk menata masa depan, na sedang berjuang menyelesaikan tanggung jawab ni sidea, togu-togu janah pargogohi Ham, terkhusus niombahnami, na paimahon pasangan kehidupan, na paimahon horja na iharusukkon ni sidea, ungkapkon Ham labah ni pasu-pasu-Mu, janah ajari Ham hanami mangarusi bahwa waktu terindah adalah waktu dari Tuhan. Marondos homa hanami hu Bamu hubani orang tua hinaholongannami, na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samah J.P. Damanik, Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jonara boru, Bapak Gading, marpanatap Ham hubani sidea. Biarlah anggo secara kondisi kesehatan agak marbeda hanami sonari, tapi sedo na marbeda homa holong-Mu hubannami, ase pargogohi Ham haganupan keluarga na mendampingi, ase totap sidea marpambahenan na madear, halani Ham do na gabe sipambobai humage bani goluh ni sidea. Holong Ham Bapa, ondos hu Bamu ma haganupan kehidupannami, bani haganupan sura-sura, bani haganupan siparayakonnami. Ulang hanami mardalan sandiri, tapi togu-togu Ham. Ase bani na mandompakkon perbedaan-perbedaan, bahkan perbedaan ni harapan pakon perbedaan ni sura-sura-Mu, mampu hanami mangidah bahwa waktu Tuhan adalah waktu terindah, bahkan cara Tuhan adalah cara terbaik na sihol siparayakonnami. Amen. Pasirsir hita ma dodingta Haleluya nomor 234. Janah sanggah mandoding on hita, irik ma homa mardalan galangan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani holong-Mu na banggal in na gabe hagoluhon nami. Bani panorang on, iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami on, gabe galangan nami hu Bamu. Sai jalo, anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, gabe hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami, bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan. Shalom, selamat memasuki Minggu pa-17-hon do Trinitatis. Horas ma banta haganupan.